Sa fer 5 an deza ki Lotovert pe fer bann fami dan Moris ek Rodrig kontan. Bonswar bann fans ek kamarad Lotovert, Big Win Mardi, pa enn, me 2 milion minimum ki pe peye bank sek fami. Bon, nou larg nou tiraz san pli tarde. 3, 2, 1, se parti. Bonn sans zot tou. Mo rapel zot ki tiraz deroul sou sipervizion bann ofisie GRA, ofisie de la Police des Jeux ek bann ofisiel Lototech. Lotovert fini koumans selebrasion boner pou dir mersi a so bann zwer pou zot konfians dan Lotovert Big Win ziska lafin desam pou minimum 2 milion roupi pou tou tiraz, medam e mesie. Wi, 2 milion pou tou tiraz ziska lafin desam. Premie boul, vérifions, c'est le numéro 24. Nimero 24 pou bien koumanse. Alor, zordi, mardi 11, 11em mwa, eski sa pou port zot sans? Krwaz ledwa. E nou dir tia bon. Deziem boul, c'est le numéro 7. Me Lotovert, enn ti miz e ou kapav vinn milioner osi, oubien ou partaz Big Win ek lazwa dan lafami e ant ami osi. Trwaziem boul, trwaziem boul, c'est le numéro 10. Zordi, Big Win 2 milion roupi, mem kan personn pa gagn set bon nimero, Lotovert peye bank sek, partaz avek bann ki ena sis bon nimero tiraz. Katriem boul, c'est le numéro 20. De tiraz sak semenn, vedir de loportinite pou tou nou bann zwer. Lotovert peye bank sek dan mardi e vandredi, lezami. Alor, sinkiem boul, vérifions, c'est le numéro 22. Avek peye bank sek sak semenn, Lotovert amenn enn sourir dan boukou de fami, ki li dan Moris ou a Rodrig. E vwala ariv nou siziem, avan-dernie boul, c'est le numéro 5. Alor, setiem e dernie boul. Deza, avek sis bon nimero, ena boukou parmi zot ki pe inpasian. Alor, setiem boul, vérifions, c'est le numéro 27. E vwala, ou ena tou le set bon nimero, 320em tiraz devan lor lekran. Rezilta tiraz mardi 11 novam, an ord asandan, nimero 5, 7, 10, 20, 22, 24 ek 27. Nou Big Win peye bank sek pe fer ankor enn gran gagnan ki ranport Big Win 2 milion roupi, silvouple. Prosin randevou Lotovert pou sa vandredi 14 novam la, avek minimum 2 milion garanti peye. Wi, pa enn, me 2 milion garanti peye. Bye bye fami, Manish for Lotovert from Lototech Studio.